L'Ohio tombe dans l'escarcelle du camp démocrate et les jeux sont faits. Les médias américains sont les premiers à annoncer la victoire de Barack Obama, qui réagit lui sur Twitter dès 22h15 heure locale. 4 ans de plus, se réjouit-il. Une immense clameur saisit alors le quartier général de campagne des démocrates à Chicago. Des scènes de liesse aussi à Washington devant la Maison-Blanche et à Times Square en plein cœur de New York. Au même moment, c'est un silence de plomb qui s'installe à Boston. Le camp républicain réuni dans son QG de campagne refuse d'y croire, jusqu'à ce que Mitt Romney vienne reconnaître sa défaite. Je viens d'appeler le président Obama pour le féliciter de sa victoire. Ses soutiens et sa campagne méritent nos félicitations. Je leur souhaite tout le bien possible, particulièrement au président, à la première dame et à ses filles. C'est un moment de grand défi pour l'Amérique et je prie pour que le président réussisse en guidant notre nation. Le président paraît, lui, finalement à Chicago, aux côtés de sa femme et de ses filles. L'image rappelle celle de sa première victoire, même si ses supporters sont moins nombreux qu'il y a 4 ans. Que j'ai obtenu votre vote ou non, je vous ai entendu. J'ai appris de vous et vous avez fait de moi un meilleur président. Fort de vos récits, de vos luttes, je vais retourner à la Maison-Blanche plus déterminé, plus inspiré que jamais, face au travail qui reste à faire et à l'avenir qui est devant nous. Sa réélection confère à Barack Obama une nouvelle légitimité. Mais ses promesses de campagne risquent de se heurter au puissant Congrès. Les Américains votaient aussi ce mardi pour renouveler la Chambre des représentants que les républicains ont réussi à conserver.